Halo guys, selamat datang dan berjumpa kembali di channel Dimas Putra. Kali ini gue akan menceritakan pada kalian semua sebuah cerita yang horor, gak kalah dengan cerita kakek di desa penari, yaitu Sewu Dino. Malam ini gue akan menyajikan sebuah peristiwa kelam atau true story yang sangat mengerikan dari seseorang. Saking kelamnya, sampai gue janji gak akan membocorkan lokasi dan semua yang berhubungan dengan cerita ini. Untuk itu, gue mohon kerjasamanya, dan selebihnya terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk mendengarkan cerita ini. Ketika itu pada tahun 2001, yakin awakmu budal kok ibu kota, kok nggak golek kene wae, ini ono sing butuh. Kamu yakin mau pergi ke ibu kota? Kenapa nggak nyari sekitaran sini yang dekat aja dulu? Kali aja tenaga kamu dibutuhkan. Sri terdiam, butuh waktu untuk mencerna kalimat bapak. Kerja apa pak neng kene? Wong Sri ae mau lulusan SD. Kerja apaan pak? Lah saya itu cuma lulusan SD, kata Sri sembari menghela nafas. Terus nek awakmu budal, bapak yo apa toh? Siapa sing ngerawat nduk? Kalau kamu berangkat, nasib bapak gimana? Siapa yang nanti merawat? Nggih pak, Sri ngerti, tapi nek Sri gak budal, ya apa? Ben Sri esok iso ngekei bapak duit. Iya pak, Sri paham. Tapi kalau Sri tidak cari kerja, bagaimana saya ngasih duit untuk bapak? Sore itu matahari mulai terbenam. Seseorang mengetuk pintu gubuk di rumah Sri. Dan rupanya itu adalah Ibu Menik, tetangga yang paling mampu di kampung itu. Ia menyampaikan kedatangannya, mengabarkan bahwa ada seorang penelpon dari Gria Zainah, salah satu agen penyalur pembantu yang tempo hari dititipi oleh Sri bila ada yang membutuhkan tenaganya. Sri pun bergegas. Di kampung itu memang hanya Bu Menik yang punya pesawat telepon. Karena itu, banyak warga yang selalu minta tolong kepada beliau, termasuk untuk urusan yang satu ini. Sri menjawab telepon menyampaikan kesiapannya. Ia diminta datang esok hari ke rumah si penyalur kerja tersebut. Untuk sementara, Sri menunda keberangkatannya. Ia berharap bila memang rezekinya tidak jauh dari tempat tinggal, ia akan menyanggupinya. Mengingat bapak sudah tua dan mungkin ia tidak mau jauh-jauh dari anak semata wayangnya yang hanya lulusan SD. Seperti kebanyakan anak-anak perempuan di kampung itu. Baginya yang sekarang Sri pikirkan adalah ia harus mencari uang untuk menopang kebutuhan yang kian hari semakin melejit. Untuk makan sehari-hari saja sudah susah. Untuk itu Sri nekat melamar untuk menjadi pembantu di rumah orang yang mampu. Langit pun masih gelap, namun Sri begitu antusias. Meski ia janji akan datang pukul 8, Sri sudah bergegas keluar rumah. Saat fajar pertama sudah menyingsing tinggi sekali. Ia harus naik angkutan kota dan kampungnya itu ada di pinggiran. Butuh waktu 1,5 jam untuk sampai ke kota. Dan tibalah Sri di depan rumah yang sangat besar itu. Meski dalam bentuk rumah, namun si pemilik sudah sangat terkenal sebagai agen penyalur kerja untuk orang mencari jasa pembantu rumah tangga. Sri baru tiba dan dilihatnya sudah banyak sekali orang menunggu. Tampaknya Sri bukan satu-satunya yang datang.
Butuh waktu lama untuk akhirnya nama Sri dipanggil. Ia masuk ke ruangan kecil, melihat si pemilik agen penyalur. Lalu ia menjelaskan bahwa kemungkinan ia butuh jasa pembantu rumah tangga untuk satu keluarga. Namun, ia masih harus diseleksi dan siang ini si keluarga akan datang. Namun, sebelum keluarga itu datang, si pemilik jasa bertanya beberapa pertanyaan yang membuat Sri sedikit curiga. Lebih tepatnya, pertanyaan mengundang banyak sekali pertanyaan. Salah satunya, Sri benar, awakmu lahir pas dina Jumat Kliwon. Sri, ini benar, kamu lahir di Jumat Kliwon. Sri yang mendengar pertanyaan itu awalnya kaget. Namun dengan tergagap, Sri bilang menjawabnya bila memang benar ia lahir di hari Kliwon. Namun ia tak tahu bila itu hari Jumat. Si pemilik jasa mengangguk seakan ia menemukan apa yang ia cari. Bagi Sri itu pertanyaan aneh.